Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Video kali ini aku pengen nge-review sweaterku. Yeay. Sorry itu tadi abang. Tetapi aku hanya beli satu dan ini aku lagi di mobil ya. Lagi di Danau Toba. Apa tadi Pak? Danau Toba. Jadi nanti insya Allah aku buat video vlog di bawah apa? Di bawah kaki Gunung Kusut Buhir, nggak tahu lah. Oke. Nanti kami mau jalan dari insya Allah nanti aku buat video vlognya ya, insya Allah. Dan oke guys, jadi aku kan beli satu disitu tuh banyak yang mahal-mahal soalnya, tapi aku beli yang lumayan mahal dikit, murah dikit. Oke, tapi ini dia. Ini nggak tahu nama squishy-nya apa ya. Yang tahu tulis di komen. Ini slow. Itu slow ya. Ini packaging-nya. Ini itu harganya 130.000 ya. Kita buka ya. Oke, ini dia squishy-nya. Ini beneran loh guys, soft banget. Ini aku beli squishy-nya kemarin malam sebelum soft banget. Oh my god, ini slow banget, very slow. Tapi guys, sayangnya ini udah mulai agak defect. Baru beli kemarin udah defect hari ini. Gak terlalu sih. Ini lucu banget. Dan sorry ya guys, aku beli squishy-nya di Squishy Station. Udahlah abang, ini ada bang ya. Maaf kalau gue di Squishy Station. Bisa dicek IG-nya @squishystation.id. Mana squishy tadi? Oh, ini. Ini slow banget guys, beneran loh. Dan ini juga nanti enggak enak. Ini beneran loh guys, slow rising dan soft banget. Suka. Nah, pada itu aja. Apa enggak apa normal apa? Alami apa?
Yang kata Natural. kita baby time. Kenapa? Ya, alami apa? Hmm? Alami ya? Udahlah bang, jangan goyang-goyangin mobil. Maaf ya guys, itu tadi abang aku goyang-goyangin mobil ya. Ini aku lagi di mobil, barusan siap mandi. Itu handuk ya? Udah lah. Tuh. Hilang terus. Gitu. Udah cuman tengok baru 20. Udah apa ya? Oke. Kan 3 meninggal, tinggal 2. Lupa kan ya. Tapi hati-hati juga ya komennya, karena nanti bisa mudah defect. Ini aja yang aku udah defect. Cepat lah. Kita sana tuh mau ambil Santi. Oke guys. Jadi sekarang aku mau keluar sebentar. Bentar ya. Ini di luar ya. Ini mobil aku. Ini papa aku. Nah, bang gue pencet yang hancur, ya. Sebentar ya guys. Bentar ya guys. Oke guys. Itu ya. Sabar ya Pak, mamatnya ujuk apa. Oke. Guys. Tunggu. Sorry ya guys. Oke guys, thanks. Insya Allah nanti video selanjutnya yang vlog akan aku buat juga insya Allah. Teksturnya lebih lembut. Dan ini jangan lupa di like, comment, subscribe, and share video ini ke teman-teman kalian semua. Oke, bye. See you guys in the next video. Bye.